Simultaneous by hit cut December. So by hit cut December. Why see wa usicha wena kuba uqala uyiva ucinga isingile sanophuma. Track Kaloid. Kaloyiso. Balo Lois. Lo Lloyd nani man. Kubanda lo mshi. Ucula lang indlovu not iJazzy. Indlovu bambe le. Laphana ucula phayana. Udik. Setinaka lwana. Le fake nega ile dress. Unenqayi. Nenqayi. You. Awulahlile. Yamazi Lois. Guys, let's go ku idols. Yeah, ngakubamba kalosi like Wa comment akumntu ukuthuka abanjani ungamazi Loyiso comment. Deny picture ubuso bakhe ne bana dibonile ngayo uthetha ngayo. Way comment kwenye video yethu undadepa unye way commentile pha Loyiso. Yabuza lokuthene engaphenduli ku Loyiso reply. Kaloku Paulo Loyiso kaloku so like Verified. yazi fethu bengena bukela indononi mebrule ezindononi ndikhumbula imelane enchuba bangu Mac G ba why njani nithethe fethu zamazelaphi Wa ungamazi Mac G wena. like bra why ndizamazi like but ndiyamazi kaloku ngoku but Loyiso mna ndiya kule nto ba why ndizomazi like andikhathalelanga ba okay was it like lamchita ndimazi exactly wait man ndiyatsha kana nqayi ay Look at this when I brush cut ayona nqayi ne kana nqayi yona nqayi yajambisa hello but it's low fade kabani somzi ayo fade yeah hello low fade ingakhona ngoma it's in chat Lloyd yilelo kaloku enza dizi kaloku nami ndiqomba okay kuthethwa ngomphi umjita okay top 3 top 4 yeah niyambona lo mshini namalo mshini Loyiso lona but go uthini ntsha Lloyd idalisa Loyiso Lloyd okay Lloyd cele lo ndakubamba ke la machita maninzi lo wayengasikuva izoziphumela yeke sozibe group siyeke siyeke lawe enyani yazi ku-grand sometimes ukuzibhrike ungumntu lawe because uyakwazi uqomba hey phansi ubhatyaza like ukufumana wejam yazi hey ngqondo phansi ubhatyaza jofethu azibhatyaza kwindawo ezirong otherwise nyani uzibhaqa udumbile umna lo mani ngiyadumba okanye ngabanjwa like ngingabhatyaza ufuna ubhatyaza efoni second alale uyami uthanda uthi kaka la uyabo so mimshita siyahamba la uyi lo mshita fonini so okoko sithetha yabo akasongwa lapha okoko siringa lo mshita penikiswa ile noba nisithi ikaka le kaka uyikaka mna nami uyayitsha le kaka bona izinto ezishayiwe nje lawe konsithi ikaka sidaleni bra ndithande msinikaka lawe bra wanenza awkward lo mshita bra nikwazi ngola nayo bra ngongqoyi anything enethiyethi ngangamasimba lawe ube ox mhlambe ngalo way ngohlala ebhayi siqhelile musithini le kaka yeah xa sithi le tuwa ebo lo reaction because yaqombala mshithini tuwa ox no way yabo yakhambi bathi tuwa anokhubeka man ngalost kubeka bamtheke bracho ngapha kumendlini elanukeni eCV jo kukho ikarikuni babra ebona bra umntu nothi uphinda nje athi ndiyikarikuni beyandi ikarikuni unoxokisa ngadumbanye imbila kaka sakwayibola we bra sakwayibola we inelukuluku la wele ox ilwasu ibe nento ezilapha ezinarana imana kaka exactly bra I know bra imandi but la wese kwai phone la kaka
usijonge isilwanyana emehlweni, usijonge isilwanyana ebusweni, gqitha. If uyazazi uzasike gqitha. Uzogqitha kuyakho ulibone ihlala enyunyini konde. Otherwise, befeel ipheke fans ayimunca mna fondini. I don't mind him. Bayityiwa abana bayithu. Apha endlini. Nobuthathe ipisi enye. Sayitya mna. Ifike mhlawumbe sesitsheni esikhulu. Nje. Akukhumbula uqala kwami uthi iqhude. Kuthiwa qina lo. Yazi iqhikisa amasiba le. Iqhude. Hayi wawuma uthi peace. Iqhika amasiba bra. Xaba ilaga iqithe nje. Ndifuna uyibalisa le weqa iox yabo. Yeah. Fika umjida la uyapha yabo. Ibhutas man. Sinelwandle. Yabo. Lo mjida iox la kaka. So athi waseqala pha kokwabe mara wena. Siyamenyana sotsho mara wena. Esifike apha. Xa sifika apha sifika ifamily yonke nje. Jani bahla poliwe. Yabo xa sifika apha ifamily yonke yabo poliwe katyiwe. Oh akusabrayo apha. So fumaniseka ba kuthiwa man seleni senza le nyama apha kathi before nihambe. Hayi nyani ingathethi sisashini bakuzokwenza le nyama. Ithele kaka apha endleleni bayi time usile kanjani. Time usile kanjani la we. Asaqala ngento zakhe. Asikafiki kokwayo le bra yabo. Nyani sangena yabo. Safika sayenza yonke most surprise sathini so uzithi fonini. Hleli ke abantu lawo etafuleni lawo eleyinde lawo bakuzophakwa. Afika la kaka. Yabona lofika esigezo man. Ndefata kamala. Fika hlale kamuno zala yaphola lawe. Athi ya. Tithi qine sitya senyama la wena ngena endlini ava adiyale dladla naqala uzapha qha ke usesi welcome mos yala kaka la welapha kumendlini sewukubo bese ngembabu lozala kaka lo wethu qwa yekuthuka ukumlo what the fuck just bethi ndiyafika ulindwelo pha kumendlini uphethe inyama bra qwa kwa lost lost yabo same apha emnyango manzi basangena yabo ekaka beyithethile we emotweni time usile yabo okay athi qwa kunozala yele bra bingakunozala ndale we andaxa bekutheni bra nyanyana yeka mbandihleka xa ngaske ndibe ne picture yale we and then the high yawo fanini athi qwa kunomjita Kaka ndisenayo. Time mafoni wathi qwa komnye brawo lapha malo bra sifike kwabantu mosapho fana neqhwa abantu abayifola time thwala iphuza edubula linyelonke yabo iox lewithi balsayi ndiqika kule we bra yaya kuthetha ngenyama bra betha abantu abayifola kaka qhwaba umfazi aqhwaba lamshita qhwaba umnye bra aqhwaba nani umqhwabayo wesithathu aqoma yebonke anoba sangena esitya sinyama sikumi yabo tama notsho noma ngaseflatini lomjita yabo ndiphethe le we yoqhuma kamani njani nami yes Bala nalo mengahlale phansi ndisuke kula trap. yathi qile ka okay la maya machita ngena phakathi eflatini so nami nangena nesitya senyama ke okapha eflatini yayibuhlungu we but sitya senyama esizisimele yawo nana sibeka apha phambi kwami ekaka yavula idrawer lawe khupha ingwangwa yepilisi lawe yabo bra story sihlungu yesijo yayibuhlungu lo we kaloni hi bra jo Hayibo. yayishushu lo we bra yabo mchita tsala idrawer for khupilisi ngwangwa yepilisi mind you sizengaye apha ngemoto yakhe apha kokwabo apha Nyamisela lapha kuwe. tata ke le police lomjita uthe angasidubula nathi nanini na ba uzethi kamelo utana masezidweni leshaya Alex serious ngeke go lapha bantu mna bra like nyanyani
Hebra ke khalwa ke ngoku endlini yabo. Yabo. Le kaka itsala ezwe amashita yanqanda mntanami enqoma lost la we. Bame pise 1 yabo. Lapha mngamo sini bame pise hayi ngqomekise. Sagodka ngantoni yabo. Bona yonke le we bra. Semara well bra. Sagodka nini? Sekusebusuka lokho sasoyelwandle bra yale bra masiqale kokwayo. Xa sifika apha ke ngoku yabo kwapholeka. Nje bakupholeka nabo sasobuthenga utywala nabo utywala sasothenga inyama nansi inyama and sisibango yes you can back a bag if you want nazi neposes lapho yayiva yonke into yayiva but ke ngoku utimer wayimosha le bra yayithethise sendleleni le we timer ngasa yela bra yayibethe imbama bra qome le mbama amabhandindi le ndlela tsak ewe apha shem namshito zangazitya zapilisi no some come down la mshito ayi-ox situation yona yaphola kanye ayizangiphole safuna uhamba kaloku thina sesifuna udiffuser yonke le way but yazi nami ngane plastic enyama pha ewe kaloku nabo nobeqona banqomba senawo nomdla webrayi afoni sekuvalwa ngofoni unozala sekhuphana abantu endlini ngokaloku mfuthaka ndlenam aba bebengabantu nje bekupholi I think ayi-Christmas mangeso sikhathi why banyena apho bona abantu off kaloku foni yaqonda uqhwatywa unye nge-Christmas eqonda lila i-Christmas I feel like i-curse leyo jo eqonda i-Christmas imini man noba yabona jo khona umjita phereni bevu uleli nge-24 yabo no not nge-24 uleli nge-25 ekuseni so phango u-3 so yabo wavuka ngo-12 phofu ngo-half 11 nge-Christmas nge-25 hayi ebusuku vuka la kaka yathuka isibango sonke 10 nganivusanga isanxelile qala amasimba ezikaka silivimbi i-Christmas ithi silivimbi i-Christmas uphinde wena ubethwe kunye bona mshita beqhubeke njani kubelele leli innocent la mjita urelaxile pha and yazi yona la time mhlambe i-wrong ne masibeke full stop wrong ne ngokwe mindset yayo la ndoba oko like i-Christmas yahamba zinjaqa ze-Christmas endleleni ezithaveni so usuke ezintweni ngoku la time efika nincume ba numele nona sangidutyulwa mna ndikhograndi yabona zawe entoka I don't think ikhona i-counseling emapolisa noma ilona deftach la machita sometimes so kule kaka le kaka wena ibambe ikususa charisha yana is like ezisini fanini yayishushu lo we bra dibukelele emnyango bra kanye yabone ayizo film yabo but is perspective is 4 or 5 yayibona kale perspective konozala xa evuka kusasa nena nxibe nena khaphe umkhatsho malume ungayibuzi ngathethwa phindlini ba umshiyile manubani nto ndala ndikandiyeke wona nomshato wami kuzocinga unyana wakhe kwathini yongela uyebona la nengubuywe nenxa ifika pha ababedibana bahlala batsha apholeke uthiswe la mama kone yasa sikubuya istress zakhe zeminyaka zale kaka nokutheka manje endlini yami 1 yawo 2 ajibuwe uzonla nongachoose nelwandle bra yayibona khake ngokwena awuduluvula icango yabo ufuna simbone le time until igqibeleni awuvula icango so nje uyafika ke ukuphethe inyama xa usibekhala killing into umamele kake wahla buyumu kona uzit ayithukisa la time yayikhwaba abantu nje yefoni la kaka yayingenyindo man yayilidimoni like akhona iphumaye normal no ubone I don't know why ngesozaba wahla ngiqhela amasimba nonke apha endlini xa ubuyumva uyatsala ufakwa flatini kuvala ucango vula ucango ngena lo mshito ubambe eziweyi yayibona sini yebra but le really ishushu yayo jo no nayiva le we neniphathike ngoku yiwa ngathanda ngo-active film yo qala we qala nje u-active yadutyulwana qwa fe umntu bizwe likaka
mama izondondoni mayifote mhlamba ilokhada ba okay ibipha yona Sure. but izofote crime scene kuyibona i-crime scene sikhulele yana xolo kuyibona i-crime scene after kucishwene yo bra so ispansayo kuzuma nizofota yo Qaqoma yinathela nwana xa isayibamba ithi sanondoni mhlawumbe sergeant officers corrupt ba aman sibala wena sibe ngathi asibonanga ndibeke phansi kanti niyo nditshintsha nje ipolice afrodoni xa efika phaya nangu umyana yazi bra ukhona ngimtshita nomsine nyani nimele vuvu flashbacks then wahla kwesibili hayi tefta lokaka akubona wena bale flashbacks nje balone sonde leza kubamba kuwe ngqondweni yakhe bangathi zilela phara lizokubamba hayi tefta lokaka yazi bari feta feel like abantu banizi nyani bamurela into eziningi bayagowa abantu bra gowa nyana abantu bra I feel like akhona namashita hlamba etavern yabo athi mhlawumbe manithi mhlawumbe besemotweni okanye mhlawumbe yochama xa isitha bona umntana nawe uyachama nempundo yelo xa ifika endlini tena umnyama man hayi oxley zikhona ezakaka zikhona ezakaka kaloku ngathi fanele sipholile Christmas fika siqhwabe ngembama akuphole kwakumandi apho bra engqomana xa nodibana family kalo achiwusi yabo ya jo nozala yabo no time wale kaka nabo sister bayo fe ku relaxiwe jo stories kaje salamshika ezi climax mhlawumbe ukuyikhula lapho si father alone maniphola no achus ngikhe ngizamba ngomshito grade bekathi maniza umuntu enza umntwana enga yayibona lana nengale mini qon ba ke2 xa ufone still ba utata kuphangela lona uma uyapatrola nona nkona kia buye neni yacinga uya relaxa no achus bakho like uyathetha nje uyayijaya moslamshita ne yebo so uphole nyani yokuba yo uphole kiyo kaloku and sizawuthi lwandle siselwandle bondiyecela iqala uphola liway yebo mhlawumbe igqibele kudala ne-timer yayo okay phole yabe slow zazo yayibona zawe xa efika phaa yukumnandi nyani boyifilm xa kuseba kubi ibe mnandi nyani manje kulahwa umntu ngenga kuthi drinks nisanohamba nene butasizawama butasi and hello fans man wapha ninjonga akhona ingekhoyo wapha sesibawula no sister bayo le kaka phone mali yayibona la nto idla uqhela nina ibona zawe yonke la nto igate Bomba ke imudi yatshintsha kwase gate ngihamba sinane akanotice iwonke umuntu because not wonke umuntu uyayazi bakwenzeka ntoni bese ingena la kaka wahla ngemama qonde lena bazange nathetha ku time yami but ufuna umntana uthetha namhlanje mama zitibonjile qala isondela nayo wahle ngiyayimba ngiyolala phansi bona lana ukoni ba uyitefta akhla uyibrayenzeka phana bra ebethe mbama la kaka engiyokyo just imagine if yehla yayi ngibala kaka ukwindoda engena sisinyama apha nakuwe kaloku tsala imbombo yefani yaziseke nafumana ishit echa ekudala ndafumana ikaka zezinto and yes yeah very kama sithi good thing ne kama kumelbane masinda fani injongo khona intshaxa yabo izinto ze-ox ngezi-outing yabo awutelenye wewe yabo qale wewe phofu nani ngayi-outeli le wewe yabo le wewe nihamba nesister wayo yabo sister wayo lesbian yabo mezuzu so kuvayo yabo so xa kufikwa apha kufika kuyapholekwa ophi apha endleleni ithi ke ngoku lena ba hey man andincanyi oyale sisters ithi le ayincanyi oyale yakufila njalo kwabale we uzit tayithithi sibana walo anyani sibeke phansi noma sama sephakweni nyani sibeke phansi fike ekufike kupholeke yapha seba kupholeka ke ngoku nomshito wama le we yama ne we yayo uyabo so ke ngoku methi phumela yabo nyani kubambekwe yabo efoni bavele kuqhizwe ke ukaphi be awkward most la session yabo
kubo Lost. so yiyo le way ayithethisi nayo lo wavele wa-comfortable kaloku warile fanini Wawuhade umjito lapha. ndim umjito lapha fonini hey uzitha fonini kwavela into elamba andilambile wathini okay ndizokwenza ukutya endlini wangena endlini fonini yo qala phaa ekaka fonini ndava ivoice kaNozala mizuzu engeke kwisession intoni umnyango walapha bajongene so xa uphuma kule flat ujongene nowasekitchen yabo kuvuliwe ungene lo mntana wavunxelile mos ngene wavuna uNozala nangu umile ndiyambona le wimna nam emnyango ndangena nabameke emveni kwe-wardrobe yabo wazi uNozala yawanxelile wathini sis kathi ziziplates uphathisa le inxelile bezovuyisa ezi plates bra nawe valwa lo mnyango lo mama ndibambe yiphi emveni komnyango Takabani bafaka indoda you Uma ngesibi. yo onini Useyilungisekile mina. seyilungisekile setup ke makuncamncam But kinda. yeah kinda wami kodwa like mayibe so yabo yonke session yabo andifuna uba ngize yabo ya so ke unani read yabo because ndabona ungumuntu read yabo so nami andingaphuli ezinye uyafuna ukuphula nokuthi cwaka yazi Kwakubukele. Nyanyani yazi nayijamba la webras khona ezinye iscenario yabo ungafuna kube itamatisi uboya yonke ikaka hamba ne-flow yawusayinelwa unye nge-magics Uma uzithandabuza qende. hey thini Ewe. Bheka la wethu wena ewe. suzitsala fani kwathi gcezi ngiyo vet maziyeke Hey. demonic life Sama. amaha izinto ezirong afani nisemhlabeni apha otherwise but ke nyani mani wafa nini life udefdar like lelo sithi ke kudefdar lelo sithi bakukho abantu yakhumbula ngoba besithetha bekunini ndiyani noba ngiyibhleka kayeno but besithetha ngabantwana bayithu enani babonile afika ne-hype yabo afika najonga abantwana bathenga ithulithe coke phofu nafika besela le thulithe coke ngestraw ngungu kaloku sensitsho kule episode kanye kule besigiboshuta ndithetha loo nto leyo ya ndithetha loo nto leyo ezawebras aziphole amasimba phaa ndizijeqile ngamajita azizelayo phaa Benza laa nto abanye ipha eservice eKapa bra ibanjwe impundu ibra ndinqima bana kuthiwani yule kaka Xa bayi-5 bana bathenga nola lesimini office i-1 bayibeka phambi kuthiwa hayi bheka ijonga ngomnye kuthiwe hayi ndike bajustiwe bona abantwana bayeke abayaya ngamaninja bayeke abacinga wena ujonge bona abajonge bakuwe bona bakudala abajonge wena and ndaxelela ndathi ndibheka kugcwele kulaa tafile gcwele yona in terms of ibooze gcwele kwabantu abahleli apha basela abantwana